Bang, udah di syuting, Bang. Buset deh, ngomong-ngomong apa, Bang? Oke, buka guys, cepetan guys. Pembukaan lu omongan. Ibu kan sama lu bareng ah. Eh, teh lu aja yang bisa dikit. Lu mah kan kayak ustad. Ibu kan begitu. Kalau nggak bareng kagak enak, Mat. Ya udah, kita bareng aja deh ya. Bareng aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf nih, baru ketemu lagi kita nih. Iya, udah lama ya, Gaya. Ya, udah lama. Semenjak bulan puasa kita nggak syuting. Nah, emang bener. Nah, iya. Dikarenakan kalau syuting bulan puasa mah kan Aus keadaannya. Kalau kagak ngerokok kagak ngopi. Buset. Ya. Kameramennya tuh Udah nyorot kemana tahu. Emang juga apa bae disorotin Lah kan? emang. Berhubung suasana masih lebaran, saya berdua mengucapin minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Jangan lupa saudara-saudara tonton terus kita berdua nih, Mateor. Ya nanti si Giga mau didandanin. Udah dan apa, Mat? Ya ilah, dandanin pakai baju renang, lu suruh nyebur di kali tuh di belakang saung. Wah, lu yang beneran aja, gua nggak mau suruh nyebur mah. Lu tanya pak sutradaranya tuh. Emang bener, Bang, suruh nyebur, Bang? Kagak lah, tega amat pakai disuruh nyebur. Kagak ah, lu bisa banget lu. Ya, itu kan kata gua. Ah, Ya bener-bener. saudara-saudara, jangan lupa tonton terus. Jangan pada bosen ya nonton Mateor. Udah begitu aja kali ya? Lah, iya, lu tanya aja dulu noh. Begitu aja, Bang. Ya cukup lah. Oh, cukup, tuh, cukup. Emang apa sih? Minta buru-buru. Pengen ngerokok, Bang. Kan ngerokok. Iya. Ya udah, Boleh udah, kan, sana, Bang? sana. Boleh, boleh. Ilah, Cet, lalu lagu apa sih, Mat? Gua tuh buru-buru, gua pengen ngerokok. Ini siapa sih yang nanam ke sini? Lah, punang mah dari kemarin kamu udah ada. Lu Iya, bagaimana ya. sih? Salah gua berarti ya. Lah, emang juga lu tuh buru-buru lo. Ya udah, gua pengen ngerokok ya. Ya udah. Aduh. Ya, jalan-jalan jalan. Ah, iya, ada-ada aja dah. Yah, im, sepeda do wayahnya diloakin, masih dirawatin baik. Ya, kerusakan begini mah soal kecil gua mah. Bang. Tapi Bang. udah bagus sih. Nubet, Bang. La ilaha illallah. Ngapa sih lu? Kaki saya pikirin lah ini. Sepeda mulu dah diobrak-aprek. Ya tak dulu, gua ini mikirin ini dulu, sepeda dulu, ini pejabat. Pejabat-pejabat. Ini gua kaki karyawan. Sepeda siapa sih? Sepeda lurah. Boim, Boim mana? Angsip. La ilaha illallah, sepeda si Ansip pakai diurusin. Ya emang gimana dia, gua kasihan dia. Ya, saya gua kaki pikirin ini. Ya ntar dulu dah, gua mendingan dia dulu dah. Udah kakinya juga udah sama, udah pada locot. Jalan. Emang apa sih sepeda rusak? Ini kelarnya doang pecah. Juga bisa pecah gitu sih, Boy. Apa lagunya sih? Ya, gua juga kagak tahu. Itu udah beres? Ya udah. Kalau udah kelar Bang, kaki saya ini pikirin dah ah udah. Iya tuh, ntar gua pikirin. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Iya, pegang-pegang mela ini. Lu coba gua lihat ntar, lu geseran sana. Aduh, gila gila lu ribet banget ah. Aduh, aduh. Ya, toy, toy. Ini kaki lu mau pepes, toy. Di diberongkos sama daun pisang. Pepes, pepes. Aduh, saya lagi obatin ini. Aduh, Bang, pelan-pelan, Bang. Aduh. Aduh. Coba nih, gua lihat dulu pakai kacamata lu. Eh, ilaha illallah pakai kacamata. Yang borok saya mau diurut. Ah, Ya, gelap amat, toy. gua gelap kacamata hitam. Eh, Ah. iya ya. Aduh, Bang, obat Bang ini, Bang. Aduh, Bang. Lu udah dibawa ke dokter belum? Belum, emang masih blongsong jadi. Aduh. Ah, kemarin yang gua kasih 1200. Aduh, udah habis, nggak keduman buat peron ono ini. Lah, kan kemarin belum lama itu. Berapa hari kemudian, lah kan gua kirimin lagi 17,5. 17,5. Pokoknya kemarin nge-transfer sama abang udah habis, Bang. Buat apa duit segitu banyaknya? Buat keperluan lebaran. Oh, iya, bener dah. Bang. Bener deh, iya. Pas sore bagi saya lagi ya. Tenang lu mah. Pas sore gua Iya, bagi lagi. Buat berobat ini kan masih banyak banget orang yang Iya, belum gua dikasih. ngerti. Pokoknya ntar tungguin lu sore, gua bagi dah. Sekarang lu mendingan lu bikin kopi gua noh. Kopi. Iya. Gua pengen buat ngopi. Iya, ini loh, kalau kayak begini, bentar ngocek, bentar ngocek. Ya tenang aja. Ya, tuh kaki pakai dipincang-pincangin. Tuh gua tahu lu action lu. Nah, action gimana? Emang kaki lagi ngebet bener begini. Ya, cuma segitu pakai ngebet. Ini kopi panis apa pahit ini? Ya, terserah gua mah yang bagaimana gua serubut. Rokok mana rokok gua? Kok? Mulu dah, tuh kaki kurang sehat tuh. Tuh deket banget itu. Rokok. Tuh kocekin. Aduh, buat banget bang, aduh bang. Hah? Kosan aja lu. Bang, Iya. ini ngomong-ngomong, menurut abang hasil paculan saya gimana itu? Rapi apa kagak? Paculan lu. Iya, no. Kalau paculan lu sih udah mantap. Udah mantap, Bang. Naikin pangkat saya. Gampang. Besok aja udah lu bisa ngatasin yang 9 orang ya. Oh, jadi kayak korlap gitu saya. Ya, benar. Gitu ya. Asik. Gua taikin. Begitu. Angkat lu. Kopi ini jadi nih. Iya, ngomong kopi gua mana ya? Ini jadi Ini. Aduh. Toy, toy. Hah? Gua kalau begini kayak Terminator ya. Lu saya lihat mana? Tuh. Iya, Bang, bang. Hah? Ya bukan kayak Terminator. Kayak apa? Regulator. Bujuk buset, dikira gua gas kali ya tabungnya ya. Waduh, parah lu mah toy. Ah, Bos. abang bercanda. Ganteng abang mah. Tapi gantengan saya. Ya iya emang. Lu masih muda, gua udah tua. Oh, ini kopi udah kayak yang tutut. Toy, Nah, bang. bikinan kopi lu mantap juga tuh. Ya lagi kagak mau mantep, mau sasetan. Oke. Tinggal ngocek doang. Dikirain gua lu tukang kopi yang di hiburan. Toy, toy. Nah, abang. No. Lu. Dia datang pisan, Toy. Marahin sepeda, Toy. Tapi mana kayak si Boim, Bang? Ya emang dia pisan. Lah itu jalan nggak singit di jalan. Kayak ayam putus dia mah kalau jalan. Pantes. Tuh, Toy. Toy. Apa be didupak, Toy? Jalan. Apa didupak? Iya, gua ngelewang badannya doang tuh popes. Boleh jadi. Memang itu boleh pakai mata pancing. Emang juga. Biarin aja, Toy. Liatin aja, Toy. Dari mana, Panglima? Ayo guys. Set, Bang. Gaul amat nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener ini. Wah, gaul ini mah ya. Gaul dia mah. Bagaimana Harry gue? Ya, udah rapi hari lu. Oh gitu. Iya. Kali ini udah belum? La ilaha illallah tuh kaki. Gua batok nih. Maaf, maaf. Lu jangan begitu, nunjukin. Biar sopan lah, Sip. Maklum, gue teringat masa muda gue. Oh, gitu ya. Emosi gue makin melonjak gitu. Wah, sudah kayak anuan loh, melonjak. Harga beras. Ya begitu dah. Coba gue lihat dulu kalau udah rapi. Ya, coba lihat aja itu. Nah, kalau begini kan enak. Gue pergi patroli juga mantep gitu. Nah, iya, pengen udah enak mah ya. Enak di bawahnya. Ini cirenanya mana ini? Sirine-sirine apa? Emang bawaannya begitu kagak ada. Ah, bisa aja. Aduh, ini starternya mana ini? Starter emang motor. Aduh. Wong. Jadi gilanya dah. Waduh. Apa beritanya? Iya, ya. Elah, elah. Angsip yang begini. Lurah mau baik makainya. Angsip begini. Toy. Apa sih? Kopi udah ada kopi. Banyak. Satu. Siap. Lu jangan diri aja. Duduk mendingan sini nih. Iya. Ntar mesin tambah tinggi tambah emplet lagi. Lah lu pakai sabuk silat lu pakai bukan sabuk kopel. Bini gue terlalu rapi naruhnya. Lagian apaan baik pakai-pakein. Bukan begitu. Tadi gue cari-cari nggak ketemu. Harus mah pakai tali rapia. Lu yang bener aja, Toy. Nih kopi udah jadi. Ini udah bagus, Toy. Ini kopi jadi nih. Daripada gua mau pakai Kopi siap. tuh. Iya, siap. Makasih. Angsip lagunya. Tiup. Ngomong orang sonoan. Udah. Mantap sekali ini kopi. Ya mantap lah. Aduh. Kenapa kaki kau? Aduh, setia panjang dah, Pak. Infeksi. Infeksi. Iya. Ceritanya panjang dah. Ya bukan begitu. Udah kayak ikan pepes itu. Kata gua bilang juga dari tadi begitu. Kalau infeksi mah buru-buru itu. Bawa ke dokter, suntik kayak apa kayak. Apanya begitu saya? Bukan inget gue kemarin. Ngapa emang? Gara-gara nangkep maling. Ngapa lu? Gue ikat sama bendrat. Sampai genteng, gue puter aja gitu. Lu tega bener lu mah. Jadi infeksi tuh kayak gitu tuh. Oh. Makanya buru-buru tuh bisa buntung kaki lu. Waduh. Ya, buntung apa ah? Kalau ngomong. Itu kan peristiwa gua kemarin. Iya, makanya begitu kalau ngomong. Emang lu sampai buntung gitu gimana ceritanya tuh, Mang? Ya habis gua nggak punya borgol, Ikat terus itu kalau gua ikat aja terus. Buset. Emang lu nggak punya borgol? Ya kuan itu gua udah mesen sama Pak Lurah. Lah kagak diiniin. Ya, ACC. Iya. Kalau ajuin lagi. Ah, iya bener aja. Ya makin aku gua ajuin lagi dah. Kagak beres, pakai bendera terus mah. Lah iya bisa maling pada putus tangannya. Iya. Ini ngomong-ngomong gimana keadaan kampung kita, aman terkendali? Begini, Mas. Iya. Bulan-bulan ini gue juga suka pusing gitu, Mas. Pusing apa? Warga sering mengeluh banyak kehilangan gitu, Mas. Kehilangan apa? Ya, peristiwa-peristiwa itu juga kehilangan. Kalau masalah maling atau gue bisa, Mas. Gue kan taekwondo gitu, Mas. Oh, Taekwondo. Iya, taekwondo. Het, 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 het. Ah! Nah, itu jurus apa itu begitu? Ya pokoknya gue mah kalau ada maling udah gua gigit juga jadi. Kalau darurat ya? Kalau darurat gitu. Lah, lu udah berapa lama lu belajar taekwondo? 2 bulan. Buset, 2 bulan. Dah, 2 bulan lu paling nggak sabuknya sabuk putih. Iya. Tapi 2 bulan juga bisa gua cuma nendang sama nonjok mah. Ya, iya bisa emang, bocah kecil kan nendang sama nonjok mah. Pak Lurah aja salut sama gua. Ya percaya gua. Lu nangkap maling aja bisa kan? Bisa, cuman gua yang gua bingung nangkap yang ilmu-ilmu goib gitu. Oh, Gua belum ada ilmu ya soalnya. Yang ilmu-ilmu gimana maksud lo? Iya seperti tuyul, Heeh. babi ngepet. Iya. Makanya gua juga bingung bikin laporan sama Pak Lurah begitu. Ya, ntar kalau lu udah melaporan sama Pak Lurah, kalau misalkan lu disuruh telanjang gimana? Ya itu yang gua bingung. Ntar kalau Boim, kamu siap telanjang? Ya kan gua malu, Mat. Lah iya. Globar glaber, globar glaber lah, gua ditawain bocah ntar. Ya sama atasan mah yang kudu mau. Ih, mau sih mau. Malu gua, Toy. Ya bukan. Kalau lu telanjang globar glaber begitu mah ya bocah kalau nawain sih mendingan. Kalau diselepet, Ya justru itu. babi kagak kena, tuyul kagak kena. Itu yang selepet Itu yang diselepet. Ya ngegang gua. Nggak bisa jadi. Hah, alah. Iya. Itu ongkosnya berapa duit itu? Segala ongkos ditanyain. Nggak usah dah, Em. Lu yang bener lu. Ya ilah cuman anunya pelornya doang pecah udah di rumah gua udah banyak Jangan kan. sampai gua tarik nih. Ya, udah nggak usah, Im. Lah bener serius gue. Hah, udah nggak usah. Itu kan buat lu patroli. Gua ikhlas. Gue terima kasih banyak deh kalau begitu. Lah iya dah. Ngomong-ngomong, lu ajuin apa sama Pak Lurah? Ajuin apa? Ya minta dibeliin motor kayak lu, supaya nggak capek lu patroli. Ah, bener juga, Mas. Kata lu. Iya. Gua mau ngajuin besok ah. Niatnya. Gua minta motor NMAX aja. NMAX? Ya ilah. Lagu amat pakai NMAX NMAX segala. Mantepan NMAX tuh ya. Ntar mah kalau dibeliin sama Pak Lurah, narik siapa baik ditarik-tarikin. Ya biar gua kelihatan berwibawa gitu, Tay. Kalau pakai NMAX. Berwibawa sih lo, bawa cabe-cabean kali mah. Ya enggak juga, Mat. Dengan Kalau begini, beliin mah. Boim, pakai motor PR. PR bagaimana sih? Yang rodanya 3. Roda 3. Oh, yang di kelurahan ada yang buat narik sampah. Kayak begitu, iya Wah, modelnya. lu menghina gua lu. Bukan menghina ya, Bang Mat. Lah iya. Lah gua kalau ketemu cewek malu pakai itu mah. Nih dengerin gua nih. Ah. Kalau lu pakai motor NMAX, tuh bukan apa-apa, lu nggak sesuai sama badan lu. Ah, kagak masalah. Lah bukan apa-apa, ntar badan lu ngelewang. Nah. Ah, kagak, Mat. Gua kan ngeliat Valentino Rossi nggak ngapa-ngapa gitu. Ah, bodo amat dah. Apa kata abang dah? Iya. Masuk angin ya elu, yang dikerikin ya elu, yang ke bawah angin ya elu. Iya. Ya udah gua mau ke kelurahan dulu ah. Ya udah, lu ntar di arah rumah lurah. Iya, gua mau meeting dulu ini. Iya, belagu banget Oh, tuh. paling Hansip aja pakai meeting. Paling gua nyiram kembang sono. Lah bukan begitu loh. Kalau namanya Hansip mah emang pasti daripada sama lurah. Kudu siap ya. Itu ngomong-ngomong bener ini ongkosnya. Iya, udah bawa aja, bawa. Jangan sampai gua cabut nih. Ah, ilah, udah bawa aja. Itu kacamata lu boleh juga itu. Ini gua yang pakai lu kagak pantas itu. Ah, dasar Hansip satukan. Iya, gua kan nanti kalau udah dibeliin motor mantep gua. Motor belum ada. Pantas nggak? Buset, pantas banget lu. Udah kayak Valentino Rosidin. Rosidin. Apa? Rossi. Iya. Mantep kan? Mantep lo. Ya udah ntar lu di arah pengeluaran lo. Ya udah, gua berangkat dulu ya. Oke dah. Gua Sip. berangkat dulu ya. Bosek kayak gayanya. Mat, sepeda gua bawa ya. Bawa. Come on, Harry, kita mundur. Ya ilah ilah. Sorry, Mat, sorry, Mat. Mundur sih mundur. Nggak kelihatan, Mat. Buka makanya kacamata. Ah, udah telanjur, Mat. Itu apa baru ditabrak sih? Udah ribet banget Bantuin gua, parkir Mat, sepeda mundur. doang. Udah peda udah dua benerin, cuma nungguin peda aja minta Udah ya, gua terima dibantuin. kasih. Toy, Ah, jangan lupa itu kaki. kenapa? Mau ke dokter. Iya. Ntar bonto lu. Beda abang ikan bontok. Come on, baby. Hati-hati bang. Mat, turunin lah. Eh, ya gua kata juga apa? Salah, Mat, Mat, Mat. Iya, awas kaki lu dulu. Iya, jalan belum beres. Ketahuan jalan belum rapi udah ditaikin wae. Mat. Ilah. Tuh. Ya. Ilah. Rumah yang ada bikin bahala bae. Lagian, jalan belum rata udah diinjot baik. Pakai lepas rantai lagi tuh. Aduh. Dah, gua pegangin lo. Dorong bang, dorong bang. Bisa nggak? Ayo, Mat, bisa. gua bantuin lo. Aduh. Dah ya. Thank you, Mat. Oke. Hati-hati. Jatuh lagi ntar. Bang, Ya. HP itu bunyi. Iya ini. Siapa ya? Coba aja lo nggak. Waduh, bos nih. Halo, halo bos. Halo bos. Oh iya. Ah, ah. Sama-sama bos. Minal aidin wal faizin. Ini ngomong-ngomong posisi di mana bos? Udah di Jawa. Waduh, mulai nakal sih bos nih. Lewat tikus kayaknya ya lolos ya. Waduh, hebat ini mereka. Iya, ini saya lagi nungguin aja bos. Lah, ntar yang kesini siapa bos? Oh, Kevin. Asik, dapat duit saya nih. Ya siap aja sih saya mah. Iya bos. Siap siap siap. Oke bos. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya dapat duit ya. Iya. Duit apa sih lagi lu? Dapat berobat sore. Itu kan udah telepon bos lagi. Orang bosnya di Jawa. Di sini mah cuma disuruh anunya doang. Ajudannya. Kita gimana urusan ini? Ya itu mah urusannya ntar sore gua itu mah. Lu mah tenang-tenang aja, Toy. Tenang tenang gimana? Ya tenang, pokoknya dapet duit gua bagi lu. Ya, tenang saya bang, saya tahu itu bos kan itu. Lah iya bos Tino. Bos Tino. Lah iya. Lah dia mah nih ngobrol daun singkong, kacang panjang, sampai ikan tuh diborong sama dia. Alhamdulillah bang, kalau begitu mah jadi Lah punya langganan iya. bos. Lah dia mah punya warteg aja Jakarta berapa biji emang? Berapa biji? Wartegnya aja nih Ah. 14. Butuh berapa banyak bang? Banyak dia mah. Paling kan ntar asistennya kemari. Oh jadi emang nggak bisa kemari dia mah? Nggak bisa kemari, dia lagi di Jawa. Oh, jadi Gitu. asisten yang diutus. Iya. Mudah-mudahan ya, Bang. Lagi nih. Waduh, nggak ada nomornya nih. Angkat jangan ya? Angkat aja bang. Angkat ya. Eh, bro, bukan apa-apa kalau dia angkat kadang-kadang suka iseng juga. Udah angkat aja. Angkat aja ya. Ya, halo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya bicara dengan siapa ya? Hah? Oh, Kevin. Iya, tadi bos Tino udah nelpon ke sini. Katanya ajuan saya tuh yang mau datang, Kevin. Iya. Oh, saya masih di kebun ini. Iya. Dan ke rumah. Ya udah, sekarang posisi di mana? Cinere. Ya udah ntar saya Sherlock aja ya. Oke. Iya. Enggak jauh dari Cinere ke sini, nggak jauh. Paling berapa kilo. Iya. Heeh, ntar saya serok. Tunggu bentar ya. Tadi Kevin mana? Itu ajudan anu itu. Mas Pino. Ya, saya mah sebagai jadi karyawan Bang Ahmad lah, saya doain. Ya, lu doa aja dah. Lancar. Masalah itu ntar lu kalau gua udah berhasil nih. Gua bagi lu mah. Tenang aja. Mudah-mudahan aja biar lancar nih bisnis kita nih. Emang dia ngomong nyampe masih mau? Cinere. Cinere. Deket Ya, udah deket sini, itu udah. Iya. Ya, mudah-mudahan aja sampai udah gua serlok sih. Iya, udah kalau Heeh. tungguin dah. Tungguin aja ya. Sabar. Namanya kita lagi nungguin rezeki. Iya. Gitu. Wah, Toy. Tuh, rumahnya kayaknya dia tuh. Dia yang si Kevin itu. Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini rumahnya Bang Mateor ya? Ya bukan rumahnya, gubuk. Ini Kevin ya? Iya. Wah, iya benar. Utusannya Mas Bostino kan? Iya. Iya udah. Duduk dulu nih, Toy. Sini, Toy. Minum kopi tuh. Oh iya Bang, Sini, siapa? sini, duduk sini. Bang, Bang, Bang. Duduk, sini, duduk. Kopi itu Bang ya? Iya. Bang. Jadi si bos di kampung ini. Iya, kemarin lebaran pulang. Oh, iya. Lebaran sih ya. Iya. Ya si bos sih pesennya juga begitu. Dia mintanya kangkung, kacang panjang, daun singkong gitu. Yang mau diinin itu, yang mau diambil sama ikan gurame kalau nggak salah tuh, iya ikan gurame gitu. Bang Mat, ini masalah pembayaran nanti langsung ke bos aja ya. Iya, emang si bos mah udah ini udah nelpon bahwa dia yang nemu transfer tuh dia gitu. Saya cuma ngecek-ngecek barang doang ini. Iya, Bang, kopi itu aja. Masih Bang ya. Iya Bang. Emang mau diambil kapan itu? Ini hari apa ya? Hari Minggu. Rebo kali Bang Mamat. Rebo. Iya. Ya udah kalau hari Rebo pastinya begitu ya. Ya, kan karyawannya juga pada pulang sih. Iya sih emang belum pada balik ya. Iya dah kalau gitu. Tuh kopi minum dulu tuh. Iya. Ya malum dah di gubuk mah begini keadaannya. Iya. Lah lu nggak pulang kampung? Mau kampung mana Bang Mamat? Lah, saya mau orang sini. Lah orang sini orang mana? Orang Cilandak gitu Bang Mamat. Berarti Jakarta dong. Iya. Kali gua lu orang mana-mana. Udah lama ngikutin Bos Tino? Udah lama Bang Mamat. Berapa tahun? Lama, lama pokoknya dah. Emang bener itu ngomong-ngomong itu dia wartegnya sampai 14. Bener, 14 Bang Mamat. Wow, siap. Masih pada tutup, karena karyawannya pada pulang. Iya sih emang. Paling berapa biji ya yang Iya. buka. Iya. Ya udah dah pokoknya gini aja hari Rebo tuh bener-bener gua tungguin ya. Iya. Gua cabutin dah tuh. Kangkung, bayam, kacang panjang. Bikin tuh kacang panjang ntar tuh. Paling si beta ya Taya. Iya Bang. Gitu aja. Lu ada Rebo siap gua Toy. Ya, saya masih siap-siap siapi, saya kuat-kuatin juga Bang. Ntar kaki lu itu ngapa-ngapa. Kagak, insya Allah sembuh udah. Sekarang pengen cepet sembuh mah lu bawa ke bengkel las aja dah. Ujung kamu ya batang sepeda belas. Ya, hujan. Yuk, pindah ke dalam yuk. Pindah, pindah, tas dulu tuh. Oh iya. Pindah yuk, kita pindah ke dalam yuk. Hujan lagi tuh. Ayo, oke Bang, oke Bang, oke, Bang. Sini. Belum nyampe Bang. Oh, jalanan jadinya. Tempatnya begini banget ini. Tuh, malu dia. Oh, kita sana aja enak kok. Nah, ini dia nih Bang nih. Mana nih ya orangnya ya? Yang bikin ulah kaki lu begitu tuh. Wah, bener-bener. Ini dia nih orang ini. Oh, kehujanan Bang Mat. Wah, bener-bener lu ya. Apa sih lu Bang? Gua baru sampai salah-salahin. Apaan nih kaki gua nih ulah lu ini. Udah gua datang kemari mau lebaran Bang. Ya udah, Lebaran gua minta maaf ya Bang. izin ya. Lama gua. Ini siapa ini Bang? Yang kenalan aja sekalian. Ye, bisa pakai ngedip-ngedip. Cowok ganteng juga Bang. Ganteng-ganteng nih kaki Tuh, Itu kenapa ya Bang? pakai nanya kenapa. ya udah lu duduk dulu lah. Ntar yang gua yang jelasin. Oh gitu Bang. Iya, duduk dulu situ. Tapi jangan gua dibawa-bawa Bang. Aduh, enggak, lu duduk dulu situ. Duduk dulu duluan. Aduh. Tuh. Gua jelasin ya ntar ya. Ya, ini hujan kita masuk dia berhenti. Iya udah. Bang. Lu keluar dulu lah, berarti tuh. Iya bang. Duduk, duduk keluar situ tuh. Keluar tuh. Udah juga orang ini. Ah, Mudah-mudahan sih nggak hujan ini. soal. Ah, Galak banget sih bang. au. Eh ngapa sih kaki pakai Aduh, modif aduh, modif aduh. gitu? Ilah, makin digaplok lagi. Lu dari tadi nyala-nyalain gue terus. Nyalain. Emang gara-gara lu ini ah. Emang ngapa sih bang Mat? Dari tadi gue disalahin terus bang Mat. Begini. Sorry ya. Ini kalau ini Pin, kalau nggak diselesain sekarang, berapa dah urusannya? Ini marah-marah terus sama gue bang Mat. Begini. Lu inget nggak dulu yang lu nyimpen harta karun nitipin di sini? Yang lagi kapan bang Mat? Yang lu nggak uruk, yang lu bawa-bawa pacul. Ya, aku baru keluar dah. Aduh, di sini aja apa kali ya? Oh, yang waktu itu bang Mat ya? Iya, nah ini dia nggak tahu, dia lagi ngoret. Mundur, kejeblos. Mana kakinya lagi lecet, ya inilah Nih, jadi akibatnya infeksi. Ah. Lu sih juga salah, orang suruh diurut kagak mau itu. diurut. Iya, ini gara-gara lu ini. Waktu itu kan gue lupa bang. Ya sekarang gini aja dah, lu minta maaf aja dah sama dia dah. Udah bang, itu mah maafin gue deh bang. Soalnya waktu itu gue lupa bang. Ya, Tapi gampang kalau pengen sembuh bang, terus gue sembur aja bang. kagak dah. Kemungkinan kalau disembur sama lu mah. Ah. Bikin jadi dah. Biar cepet sembuh gitu bang. Kagak, Sembuh kagak, yang ada kaki copot. Aduh. Obat-obat ini aduh. Bang, ini mulai. Ya ntar sore obatin. Eh bang, lu ngapa sih bang? Diem aja bang. Lu terus diem aja ngeliatin gue ya bang. Habis takut sama tante. Ih, dia mah tante-tante. Eh Pin, dia mah jangan dipanggil tante. Siapa bang? Panggil aja dia mah Patricia. Oh, Patricia. Tuh, nama gue Patricia bang. Itu. Ah itu ngomong-ngomong bang, gitar gue udah rapi bang. Begini Petri. Yang gue minta warna pink bang. Iya. Gitar lu memang belum gua kepegang sama gua. Oh gitu ya bang? Gua saking sibuknya. Udah mikirin pemborong ini, Oh, ya mikirin kaki si Betoy. iya bang. Jadi begini, waktu kemarin gua ke material, Terus? yang warna pink mah kagak ada. Ada juga yang warna merah. Kira-kira bagaimana? Biarin deh bang, warna merah gue nggak apa-apa bang. Ya Itu udah. artinya berani bang, Iya. bagus. Bener dah, emang lu pemberani, di mana-mana juga berani lu Iya mah. bang. Nangkep babi ngepet juga berani lu mah. Oh sembarangan aja lu bang, segala babi-babi diceritain. Enggak gini, kalau memang lu warna merah nggak apa-apa, Iya bang. ntar gua beliin aja ya. Iya deh bang. Gua cat warna merah ya. Ya pokoknya nanti kabarin aja lagi bang kalau Iya. udah selesai bang. Ntar gua kabarin, gua minta nomor telepon lu, kan lu kagak punya nomor telepon ya, gua kagak punya. Ya udah nanti gue datang aja kemari deh bang. Ya udah, Heeh. sempetnya deh ya lu ya. Iya bang, iya bang. Gitu aja. Pin, kopinya minum tuh. Iya bang Mat. Petri, lu ngopi? Kalau bang, bang, ah. Kenapa? Terus lagi bang kalau lu kasih kopi Ya, bang. jangan dah. Yang berapa saya juga ntar, Bang. Iya sih emang. Aduh. Kemudian lu Abang, jangan abang. dah. Bang ngomong-ngomong saya mau pamitan ini ya. Ya ilah, sebentar amat sih. Ya nanti hari Rebo saya kemari bawa mobil ngambil sayuran, ikan. Oh iya. Sekalian ya. Iya. Ya udah ya dah, kalau gitu mah. Bang, Iya. dia nggak pernah nanyain sayuran bang. Ah, dia mah ajudan Bos Tino warteg yang punya 14 warteg. Oh, eh bang, perlu karyawan nggak bang? Gue mau deh bang masuk bang. Tuh, Mau. Buat apa? Ya kerja di sana bang, daripada gue jalan gitu bang, ngamen, kaki gue pada meluang gitu bang. Kan kalau kali-kali aja bos lu terima gitu bang. Gue bisa masuk jadi pelayan gitu bang. Yang ada juga. Pokoknya ntar gue kalau pelayan tampil beda gitu loh bang. Jangan, Bang, jangan. Padang mu tuh video ini. Saya nggak bisa nentuin karena bos saya yang anuin Mas Tino. Oh gitu bang. Ya, karena di sono karyawannya orang semua. Emang gue bukan orang gitu bang, gue kan wanita baik-baik gitu bang. Eh, Petri, lu mah pantasnya bukan di warteg, Di mana? Apaan bang? di bengkelas. Ah, cocok itu. Oh, Iya. lu tega banget lu bang lu, dari dulu bang lu sama gue bang. Ya habis lu di warteg. Ya. Ya kan gue kali-kali aja gue namanya gue nyari rezeki gitu bang, daripada gue jalan bang. Kagak Mas, cocok, saya mau pamitan dulu deh ya. Oh ya dah. Oh, gitu Ya, bang. Yang nentuin ti bos saya aja ya. Oh iya bang. Udah hati-hati ya. Iya. Begitu aja lu hari Rebo datang ya. Iya, Jangan saya lupa bawa tuh. mobil kemari. Tuh, Toy. Hari Rebo dia mau datang tuh. Wah, siap. Siap-siap aja lu ya, Rebo ya. Udah siap. Bang, saya pamitan bang ya. Siap. Assalamualaikum Hati-hati ya. bang. Waalaikumsalam. Warahmatullahi Hati-hati, Bang. Ya. Nih, dia nih, ini udah nih. Udah, orang udah minta maaf. Mau pergi lagi. Lu beneran lu bang? Aduh, pakai dipegangin. Gak mau tiup-tiup kaki lu bang. Kagak mau dah, kapiran. Ah. Ya, kapiran PT lu yang niup mah. Udah itu kaki begitu udah kayak pepesan. Katain mulu. Ini kan ulah lu juga. Ah, udah aja ribut mulu. Ini udah sore ini. Ayo ke rumah gua dulu dah. Ayo dah, ayo, ayo. Ntar kita ke puskesmas berobat. Untuk ngebuat emang ini Lu dulu. mampir nggak, Per? Enggak ada bang, gua langsung pulang aja bang. Gua udah gerah bang dari pagi nih, udah ngayam terus bang. Oh gitu ya. Iya, Ya Bang. gua mau bawa si Beta dulu ya Oh iya bang, ke puskesmas. biar cepet sembuh bang. Aduh, pakai digaplok. Lah, Gua tiup-tiup nggak mau sih bang. Udah, udah yuk. Yuk, yuk. Buat sore nih. Pulang. Bang mau tega banget asim kagak Ayo dituntun. cepetan. Ah.